sa va ? Sa va trè bien, mèrsi. Nou lé akéyi konm dé roi, la, donk, dé prinsès, ah oui, dé prinsès, oui, ah oui. Ah, voilà, exactement. Voilà, voilà, parske Yolande, Yolande de la troupe Véli. Oui, oui, oui. Voilà, hein. Dopi konbien d'tan dan la troupe Véli ? Bin, dopi 2006. Dopi 2006, kan mèm, sa fé in tron, hein, sa fé pa mal de tan, hein. É dopi 2006, la, tu fais des pièces de théâtre, des récits en français, des récits en créole. Si, il faut les imaginer, est-ce que tu préfères les récits en créole ou les récits en français, ou sinon, ça t'est égal ? Les deux, parce qu'en fait, c'est de la poésie réunionnaise, donc i pèrmé anou d'apprendre des textes d'auteurs réunionnais, d'être ensemble, voilà, é nou vien tous les mardis avec plaisir, et voilà. Ah, c'est ça notre bonheur. C'est ça notre bonheur. Voilà, voilà. Et s'il y a des textes que tu préfères un petit peu plus que les autres, c'est lesquels ? Quel écrivain que tu aimes un petit peu plus que les autres, hein ? Albany, ou... Bin, ma dékouvèr Albany, ma dékouvèr, bin, la dèrnièr foi, ma vi, mé ke pa, nou la résité, nou la zoué Simon Def de Gamaleya. Ma la dékouvèr osi sa, Gamaleya. Ma dékouvèr, bin, dé poèm de Bernadette Waro. Oui. Donk, nou dékouv a shak foi an fonksion dé tèm, an fonksion de, par égzanp, nou la fé in spéktak ki sa la di 20 désanm sur l'esclavage, apré dot sur l'amour. Donk, an fonksion dé tèm, nou dékouv dé shoz, voilà. D'accord. Et depuis 2006, pas mal de textes, hein. Ah oui, oui. Comment tu fais pour assimiler tout ça ? Bin, nou aprann, nou vien o répétision régilièrman. Du travail, du travail, voilà, voilà. Et du travail un petit peu à la maison. Et quand il arrive la case à la maison, obligé de travailler un petit peu. Voilà, voilà. Et après, sur scène, bin, nou mèt an plas, nou konfront anou avèk le jeu de scène, avèk lot, avèk... Et quand il arrive à vous d'avoir un petit trou de mémoire sur scène, hein, est-ce que c'est l'affolement ou bien sinon vous dites, oh, comme ça, de toute façon, mi rès kalm, la mémoire va arriver ? Mintnan, nou ariv a surmonté le trik, nou koné, fo pa afolé. Ouais, ouais. Mé lé vré ke lé premié tan, sété, mi voulé dir égzaktoman le mo dan lord, fo pa tronpé, et cetera. Mintnan, sa i lé, nou fé anou konfians. Ou peut faire comme quelqu'un qui parlerait anglais et qui sait pas trop parler anglais, donc il cherche des mots, voilà, voilà, des substituts, comme ça on appelle ça. Non, mé an zénéral, non. Donc, on trouve des substituts. An zénéral, voilà. An zénéral, non, ma mémoir lé asé fidèl pou le moman. Ah bon, d'accord. Donk, donc, t'es un petit peu gâté par la nature au niveau de la mémoire, hein. Voilà, pou le moman, voilà, voilà. Pou le moman. Pétèt ke mi koné moin de tèks ke mé zot kolèg ke lé la dopi 2000. Donk, konm ariv 6 an apré, donk, moin na moin de tèks an mémoir, donk, mi pé pèrmèt amoin ankor de... Et zot i ariv a fèr des pièces d'une heure, par exemple, ou sur lequel ou arrive à retenir tout le texte pendant une heure ? Oui, oui, oui. Il y a des petits mots-clés à l'intérieur qui te fait penser que il faut dire ça, faut dire ça, et la mémoire revient. Voilà, voilà. Non, moin, mi itiliz dé pti moiyin mémotèknik, voilà. Des mots-clés. Mémotèknik. Mi koné, par égzanp, défoi, nana, bin, le mo ki komans par S, kirièzman, li ariv avan le T, donk, mi rotien konmsa par rapor a sa. Ah, d'accord. C'est technique, alors. Ah oui, oui, oui. C'est technique, hein. Ah oui. Non, bin, moin, sé, moin, mi èm bien kan lé fidèl. Parske si lé pa fidèl, i déranz amoin de pa avoir le mo zis, é kèlkepar, mèm sur sèn, ah, i shifone amoin, donk, mi éséy de... Et vous pensez vraiment qu'il faudrait une école pour ça, ou bien sinon c'est inné en chaque personne, ça, faire du théâtre ? Ah, lé inné, sé la motivasion, sé la pasion. Sé la pasion, sé... Ah ouais. Non, une école même, non. Non. Non, non. En tout cas, c'est quelque chose qui va perdurer un petit peu chez vous pendant longtemps. Encore ? Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Encore ? Ouais. Vous êtes pas prêt de lâcher tout de suite, non ? Non, non. Bah, mi ariv apré lézot. Fo mi lash apré lézot. Ah ouais. Faut que je les autres. Ok, alors. Allez, ben, merci. En tout cas, merci beaucoup. Yolande, hein, de la troupe Véli. Hein ? Voilà. Hein, et encore là pour longtemps. Donc, de temps en temps, on peut retrouver azot un petit peu sur des scènes de La Réunion, ou bien pas encore maintenant ? La fé kèlk sèn ? Ben, i dépan dé, konm nou sé dé zamatèr, i dépan dé posibilité, dé zoportinité ke nou pé avoir. Nou pé zoué sur des scènes, enfin, classiques, genre, bin, mi sé pa, la dèrnièr foi ke nou la zoué, nou pé zoué, par égzanp, o Tampon, shé Folio, konm nou, o Théâtre d'Azur, konm nou pé zoué a Langenier, épi osi Kanal, ah oui, épi nou remèrsi bokou Kanal Austral de fèr konèt anou, hein. Oui, dakor. Ah non, a Bassin Labou, ah non, lakèy lé éksépsionèl. Ah, li na de gou ke son non, mé an tou ka, la kiltir isi, ah non, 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 ma pa tro vi labou, moin, la. Ah oui, mèrsi bokou pou lakèy, hein. Non, la, nou redi, hein. Mé bon, mèrsi bokou. Alé, bin, mèrsi. Alé, au revoir. Bin, la proshèn. Dèk ou invit anou, nou vien. Oui, dakor, alor. Alé, au revoir. In mardi zoli ankor ? Alé, au revoir, in mardi zoli, in mardi joyeux. Voilà, exactement. Alé, au revoir.